Jahon sa tadi tos pajak-pajak kito tao lagi. Tao dito. To baji nagtindog. Putiod. Yeah. First ride of the year, medyo late na. Ngayon lang nakapag-ride. At busy sa New Year, Pasko at Fiesta. Kaya let's go. My first ride of the year. Pila ka minuto ning saka ni o saka oras? Kani man nindo to ni race, tas open ra ni. Bahala ka asa kang itag-line. Kanya-kanya hanap ng paspas nga line. What a view. Anduta din no? Diyan makita mo mga rider mo na ba? Nay tambayan dito na. Ayan. Kato. Lingkuranan na usular. Di na mo agi diri ganja. Dito na pikas. O dito ta pikas. Surbira man diri. Surbira man eh. Mura magduol ra. Ihiw. Asan ito pitay? Balitbog. Boundary sa Tomas Upos. Ug Malitbog. Toril. Toril Hill. Are we there yet? Gamay na naman. Mo na ba na? O sa likod na? Oh, steep. Steep section. View deck. Lagi mayang ano, ilihan kanang clear nga bukid. Turag puti sa ilag. Di aramis Malitbog. Jahon sa tadi tos pajak-pajak kito tao lagi. Tao dito. To baji nagtindog. Putiod. Nay baji bitaw ya tala camera zoom ninja. To baji nagtindog pution. Murag taga Maynila pution nga nang ligog Clorox. Yew. Toril. Tama ba? Toril Peak. Toril Peak. Kagog Hills. Peak, di ay peak. Hindi na ako na may naog. Ana. Saka. Takot dito sa pajag-pajag nga na baji. Toril Hills. Toril Peak. Yew. Let's go.
Wala. Napuwin ko. Fire road. Gusto diway salamin. Nagdakot ko si Goggles. River crossing. Haha. Lutang macam batu. Ang kuwan. Pagkuwan, arang paaka. Nice, nice. Di mo baan naman ko ulit. Di mo baan naman ko sirili kaduhan na balik. No? Di mo baan. Tuloy-tuloy man. Ah. Dito naman good. Pew! Tuloy-tuloy man. Hello. Yuhu! Yun na po ang Southern Leyte Enduro backtrack. Always backtrack. Ano sa to? Toril Peak, Malitbog, Tomas Upos boundary. First ride of the year. Let's go. If you're new to the channel, please like, share, tell your friends, tell your hot friends. Just kidding. And of course, subscribe. Thanks for watching. See you on the next ride. Ride on.